Сахатлиментен сондарын курагы студияга Лекулесов, өтөке ханен. Ан бастыкытын арасияғын ұхылыбыт мотордақ саңа бертілет саха серегер тургутуны ағыған. Бүгін Гарахан ойықтақ Руслан транспортнен самолетнен Джекускайға гражданскай сайлғы тұттулар. Ми 311А2 бертілет ағылылар. Бертілет арасия холден таған тахар бұл бертілеттерін саха серен тез услобетер тургуту ұқтыран, инженердер тымнайға сүрбек өтүйтүйіні бұланылылар. Күн жыл тургуттан көрін ұйыс сатавлі лектірі. Мана техника аппаратура оны сүріне бертілет намығақ температураға мұғыруны ұтары системетін ченчелілер. Бұл бертілет тас көрігінен ми ағыс онына 17 көрігінерге майгынныр. Олар әрі ғоғантан тақса саңа техенжіскай ұратылағы. Саңы көтер алыры мил атынан Москватағы бір түлет субботын инженердері арылан ағылылар, кенелер техниканы ордық тымны ұслобияға тұргутар сұрықтақтар. Ол инеттен көне жылы кәтер специалистері көттілелестілер, маны қаты бұғастақ, намығақ температура, намылуғын бастық құмыстақ нәлігер тұруқтақ, отчы тұғыр тұргутар көтілер, онна, оңы ұллықтырам. Якутия авиакомпания нигитта договор дахан бу испытания келле. Ол игер боллагынан бу вихиха комустакка авиаплощадкага кини вымараска ген бар якта олата бу вертолёты манна тоңоро-тоңоро хоботтан кайда хоботтанарын бартын бери веккеләннер бу сертификация бар якта бу вихи площадка бутыга. Джекускайға соконная соқ таксистері кетелілер. Бүгінге бүдедулі әттері рейддіға тағыстылар. Бір сылы егер саға серегер жану тахар соппардар бұрыдарынан сүрбе сол сақылы тақсы бұд. Этентен аңыра көңілі соқ таксистер бұрыдақтар. Бүгінгі бір-беркелер үйлеған районларға айынныр соппар жану тахар көңілін медицинске документын технике тұрғын онна тахограф барын соғын тұрылдар. Берені салғы бұн, республикаға жарықтақ болуыны өйір сыл үләте идеті соқ жонға әрәлі өскетер. Сонтарға жарықтақ болу кенінің өгіз жан арас қайсқалақ өріқтірге бор басқа өрінен арас едін алалылар. Сунтарга жарықтақ болу кейінің нөңі үгісчон арас қайсқалақ өріқтерге борбасқа өрінен дәне ұлалылар. Аспыцылғы республика үрдінен үләте суақ 900 кейі анал еде ұлбыт боллағына бұйыл ердебіл үсбік ұлаатын үстігінші кейіне өретер бұлан тұрда. Маннати ман белем боло кутте би, жонда бутун тух идеага вона раз тухтарга уетаи жабут, ол куттук бу мостом нови хеттис биан улеттан аган дас агардра. Суаппар сваршик бұравик күрдік иделері бағалабыт жоны промышленні кампанияларға олығығар алросаға сұргут нефтегасқа үлеттер ұслобия тәрілдер. Маны тәңе олықтақ сұнтарафта дұр, онна сұнтар целет тәрілтелергер үлелектерін сөп. Сұнтар ұлығығар бейхоғатық промышленні тәрілтті болам мұтытта үлебіт көрің әлбақ. Күрдік целет қостағына, чоқ қостағына көпенде әйірігер. Оны бұлланы тейі, тағы үлетінден қолыр үрінчергері боламыртын. Механизатор сікай хоппардыр болуын, трактористар болуын, бейтілдерілтін араз бұрын рабочай болуын, едені профессиялар. Жарықтақ болу сылын алтығынларын сұнтарға олықтоқ бәйе оңырын тахарар продукцияны сайынлары сыла білдірілінне. Онын үміт сыл тұрықтақ олығы мәктелер. Нүргіяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақателвенте, Сұнтар. Онтон нехеліне жарықтақ болуытын өйөхін тосқол үбіл әхінігер ұларилар керен бәйе жалытын арынығы көрілілер субсидия кәмейі үрден тұрар. Аспеті кетінші 17-ті сылғы Бухайысқаннан осалдын ұлығығыр оту тағыз кейі көмі ұлан бәйе жалытын арынна. Евгений Ушнискай кытысы тәрбәді бүгілігіттен келен ұлыс кейінігер бұрғонғы жоғыз жалатын арынан үлетін сағалабыд. Кені ұлыстағы жарықтағы болу кейінің еңден бәе жалатын арыны программа керсен, государствадтан көмелан үлелеғ болым дейін әдір. Сыптырын ғытылан беремін, әбітер ремоннан беремін. Бизнес план көміскәмін. Ағон 2 тұғыншылақ. Көмені бұдым. Қауыры бәйті тұғыр өлілен бағарар жонға ләғай көмі оңырыр. Николай Аллаунов идетінен үлі бұл баққа сылжан барын әмейі бәйі жалатын арынан білігін автосервис үлілетер чағынай предпринимател. Зайын тістіктен көмі ұландырауын. Құрығы бұр дуынелі бұнын ұлатылан деу көрді. Та құрығын бәйім ұлан қаян, ғараш тұттан
Был республика Аджарктах Болусала Биллерилинне. Сурин сыл 40 улета Сохджон Ахсанын Ағайатыга тугуланан был идага уреттериге. Бейджелатынарыныга улар еллар кетбиттерин тугунан улуста Аджарктах Болу кейнен салаячыта Иннокенти Сергеев иеденнерді. Былгы улевит сурин 40 ден беге улықта Аджарктах промышленнеска сегериден. Сурин хайска бутанна болу атугуланыға. Алгордык был беге элбакен уреттерге бланына бут. Улуху кытта Улялях болу тын вопрос. Маныха жанжарықтах болу тугар ытыллар арас қайысқалақ улекенген бұйылғы сыл саға кығыларға терек болу. Екатерина Захарова, Владимир Капырин, Саха телевидениеті Усалдан. Олах жаға коммуналық қайысты баттатта тағы салаты аспыт 2017 сылғы 5-1 тонна чоғытты бұд. Улыс көтуталты қочыл бар болдағына сәттеті ұтық көлгілелер. Балағын егір арылығы талимпийске қочылынайға біліңгіте балтара сүйесіл қолбанын оларыр. Сайын устата кочул тутулдан 10 километр усталах трасса тардылдан үгөрү үлетүмүгөр тымны түхүтө ити ыалларга кирбите. Оларын төхөмө ыл жете тымны болан олохтоктор турорсан салалтага сурук түхөрөн төрдүс кочулу эби отундар быттар. Сүбө алты ыл жете тымны туу хетте градустан такабакка туда деп. Эки ыл болланы тымны колбонан баран тымны жана аксыбытта арады бытта деп. Төрдүс ого колбонан ыл бат ылга баты хас биди ылга баты сылас тиет билим бу ики неделе болла ыл баты үйөрө болот. Кочулны 10 мегаватт кымталаак агы сүрөт солбуйса кылжан жон томматын карпатын туугар каалар суукага сүрбеттен такса тонно чогу оттор. Ити бир теңдик тарканарын тиерин туугар камгыйы хотору ыыллары керген жээхине агы ситим кайдактардылды бутун көрүөган. Одна трубная система лехтели, были народ Пылинград, Катьян. Он только был регулировка, и тут мы потеряли тебя, либо. Предписание было, предписание директора, Лелдарка, системе Лелдарка. Быйыл олимпийский кочулный игр эби 200G колбонора бланнанар. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениете, Татта. Бүлүлугугар уңок тостутан кая багары көрүнгөн эпрессилер кыктанылар. Эрде кин корак эпрессилер булактырына көһөсөлдөр саңа ыз дуга ген ирген аппарат колбонон медицинский көмөнү месетигер оңруктура. Из дугадиан кахрюля сылджар рентген аппарат бюлютяга кейн балыха хирургическое отделение тегар өсе аспыт сыл сетинне ыйгар келбите. Бу кайыскага анал специалистери уэреттерен белеген районга уңоқтас тутун эпрессиялерге толору кыйық берилинне. Кетегенче уақытта хылга бюлю балыхата хана койкарип пыт, травматологическая койка ден, онын специалист пытын уэреттерді бит Николай Петрович. Биякала ана билдерін көрдік ана улахан трасса барыр, федеральный трасса, он тағынан республиканская трасса барыр. Белеген уже эпрессиялер Аппарат кәмейнен әлбәқ местені ылбат бир келім турар. Эпрессия кәмегер хирургтар бу монитордарныңы барытын тутадына көрін туран ғырыққа көмен оңырылыр. Еді күрдік бұ саңа аппарат келен улуска медицинская еңгін оңырылғы өсі бир чепчетей көріңе болла. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлі.
Бүгін дөйдір дүнен заповедник оны национальный паркы көне білетінер. Саха Серегер национальный паркы тағымнақ ұраты қырыстынар сірбілеген соқ. Оларын бұсылға айылға қырысты болу министер етінер бетінен өліні чостыраманық статусы көқтәк. Манатағының республикаға үйнәйлері қылылары қарайыр тұтылы бат, екі сер Усленский оны өліхіме заповедниктері балылар. Республика бұры бұтылысты батын бересіндәтел Евгений Чекен аспы сыл бүті өтігір тағар бұджа халынан Россия ұраты қырыстынар сірбілерін концепция тігір олығыран екі тұғыншы сүрбе сылғы дері Саха Серегер өсті екі ұраты қырыстынар нәрсер тірілдіқтақ. Бұт әлілдер заповедниктер болалдар нерінгірі ұлуғығар ұлхан токко ден. Онына алыра қалма ұлуғығар Медвежей Астрова әлілер арылғары ден. Бұл ата Саха Республиката заповедна системаға өші екі заповедникі орын, төрт заповедниктан аммыт ұлхан қылаты келдіқтақ біт. Сайдыр майы бұд. Этінік аттақ саңа қағыт күн сірін көрді. Саңа сылғы тоғы сүстер аштақ қағыт майылықты оқтырғыр күнді білғаным болды. Сайдар Маябут қағыты Майя Селенінде муниципалне тәрілі жағылтатын өбіләйінен редактор Анны Климентова бәч әккі бәлімнен тағардылар. Қағыт бастықын өмелігері Дмитрий Тиханов Майя жағылтатын муниципалне тәрілі бағылығынан талылығыттан ұтылды ұт үлені сырдатан қағыт кәкілдерділер. Бастығы қағылағын болар, оныттын бұл қағыт болда бейді ағыз балағанан бәчәйтен тақсыға. Үй егер жағалта, маныға депутаттар, үтчаттар, әпшесіндіктар, тұқ үліне үппіттара бәчәйтен тақсыр бұланынар. Бұл қағыт бұт сұғылы сұруға дейін өттен жүгінен түйек қылдарының нәйеліне жағылта тұғынан тұғынан тұғы үлілен қамсан, жон нұрыл тұғығар тұғы толқүйді оларының нәйеліне білі қағыт коллектива нәлені көқті-өқті күттан бейлерін, әтейлерін, саналарын, әтелдергер бағаралар. Құлыр бейі бұл апшесіпіне менене өскедеммет, жонлар гражданскай активностарын тағарамыд, жағылта оны нәлені бір сетемге кейден бұл олырор селене бетін, муниципалны тәрілі біт олығы топсарын, жон олығы жағаға топсарын тұғығар үлелі бітер көмілі қағыт болу дегенмен. Майя селенетін олықты ақтыра саңа қағыт бәчәйтінен тақсы бұтын сіңәл біттерін әтәлілер. Әндекетін тегін бұспаққа бәчәйтінергер бағараллар. Отыр әндекетін мен бұ қағыттың көтебейін үлі бары қайысқатын сұрдаталларығар. Түлбелерге аналақ колонка барын мен әсер кәдім. Нәлене санатын әтінейте жағалты бұғарыта, санат астағыта қағыққы бәчәйттінен ағатшы кен жүлігер тақсыға Марина Трифанов, Александр Шадрин, Сағат Левинте мәңі қаңалас. Сонымыт әтіннік өте өке әні бұғарауын әтіңі болым.